Saddhāpaccayo bhikkhave, saddhāpaccayo bhikkhave, saddhāpaccayo bhikkhave, sabbaṭṭhāne saddhāpaccayo bhikkhave, sabbaṭṭhāne saddhāpaccayo bhikkhave, sabbaṭṭhāne saddhāpaccayo bhikkhave. Ahaṃ bhante sampavāṇāvasakayo āpattiyo katthatā tumhākaṃ padesemi. Gacchāmi. Sotāpattiyo. Gacchāma bhante, gacchāmi. Itiṃsu samayasse. Sādhu bhante, saṃvarissāmi. Dutiyampi sādhu bhante, saṃvarissāmi. Tatiyampi sādhu bhante, saṃvarissāmi. Na punarevaṃ karissāmi. Sādhu. Na punarevaṃ bhāsissāmi. Na punarevaṃ idhippisāmi. Sādhu. Sabbadā paccaññāni, sabbadā paccaññāni, sabbadā paccaññāni, sabbadā paccaññāni, sabbadā paccaññāni, sabbadā paccaññāni. Gacchāma bhante, tāpattiyo. Āma, āvuso, gacchāmi. Dutiyampi bhante, saṃvarethā. Sādhu, sādhu, āvuso, saṃvarissāmi. Dutiyampi sādhu, sādhu, āvuso, saṃvarissāmi. Tatiyampi sādhu, sādhu, āvuso, saṃvarissāmi. Na punarevaṃ karissāmi. Na punarevaṃ bhāsissāmi. Itiṃsu. Sādhu. Tāpattiyo bhikkhave, sabbatāpattiyo bhikkhave, sabbatāpattiyo bhikkhave, sabbāvantāpattiyo bhikkhave, sabbāvantāpattiyo bhikkhave, sabbāvantāpattiyo bhikkhave. Ahaṃ bhante sampavāṇāvasakayo āpattiyo katthatā tumhākaṃ padesemi. Gacchāmi. Āvuso sampavāṇāvasakayo tuyhaṃ padesemi. Gacchāma bhante, tāpattiyo. Āma, āvuso, gacchāmi. Dutiyampi bhante, saṃvarissāmi. Sādhu, sādhu, āvuso, saṃvarissāmi. Dutiyampi sādhu, sādhu, āvuso, saṃvarissāmi. Na punarevaṃ karissāmi. Na punarevaṃ bhāsissāmi. Na punarevaṃ idhippisāmi. Ukāsa passāsa bhante, tāpattiyo. Āma, āvuso, gacchāmi. Āyasma bhante, saṃvarethā. Dutiyampi āvuso, saṃvarissāmi. Tatiyampi sādhu, sādhu, āvuso, saṃvarissāmi. Tatiyampi sādhu, sādhu, āvuso, saṃvarissāmi. Na punarevaṃ karissāmi. Sādhu. Na punarevaṃ bhāsissāmi. Sādhu. Sādhu. Yo so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, svākkhāto yena bhagavatā dhammo, supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho, tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ, imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi, pacchimājanatānukampamānasā, ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu, amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Handa mayaṃ buddhābhithutiṃ karoma se. Yo so tathāgato arahaṃ sammāsambuddho, vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū, anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Yo imaṃ lokaṃ sadevakaṃ samārakaṃ sabrahmakaṃ sassamaṇabrāhmaṇiṃ pajaṃ sadevamanussaṃ sayaṃ abhiññā sattikatvā pavedesi. Yo dhammaṃ desesi ādikalyāṇaṃ majjhekalyāṇaṃ pariyosānakalyāṇaṃ sātthaṃ sabyañjanaṃ kevaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ pakāsesi. Tamahaṃ bhagavantaṃ abhipūjayāmi, tamahaṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ dhammābhithutiṃ karoma se. Yo so svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. Tamahaṃ dhammaṃ abhipūjayāmi, tamahaṃ dhammaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ saṅghābhithutiṃ karoma se. Yo so supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassa. Tamahaṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi, tamahaṃ saṅghaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ ratanattayappaṇāmagāthāyo ceva saṃvegaparikittanapāṭhañca bhaṇāma se. Buddho susuddho karuṇāmahaṇṇavo, yoccantasuddhabbamañāṇalocano, lokassa pāpūpakilesaghātako, vandāmi buddhaṃ ahamādarena taṃ. Dhammo padīpo viya saddasādhuno, yo maggapākāmappabhedabhinnako, lokuttaro yo ca tadatthadīpano, vandāmi dhammaṃ ahamādarena taṃ. Saṅgho sukhettābhyatikhettasaññino, yo diṭṭhasanto sugatānubodhako, lolappahīno ariyo sumedhaso, vandāmi saṅghaṃ ahamādarena taṃ. Iccevamekantabhipūjaneyyakaṃ, vatthuttayaṃ vandayatābhisaṅkhataṃ, puññaṃ mayā yaṃ mama sabbupaddavā, mā hontu ve tassa pabhāvasiddhiyā. Idha tathāgato loke uppanno arahaṃ sammāsambuddho, dhammo ca desito niyyāniko opasamiko parinibbāniko sambodhagāmī sugatappavedito. Mayantaṃ dhammaṃ sutvā evaṃ jānāma, jātipi dukkhā jarāpi dukkhā maraṇampi dukkhaṃ, Sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā. Appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Seyyathīdaṃ, rūpūpādānakkhandho, vedanūpādānakkhandho, saññūpādānakkhandho, saṅkhārūpādānakkhandho, viññāṇūpādā. Yesaṃ pariyāya bharamāno so bhagavā evaṃ bahulaṃ sāvake vineti. Evaṃbhāgā ca panassa bhagavato sāvakesu anusāsanī bahulā pavattati. Rūpaṃ aniccaṃ, vedanā aniccā, saññā aniccā, saṅkhārā aniccā, viññāṇaṃ aniccaṃ. Rūpaṃ anattā, vedanā anattā, saññā anattā, saṅkhārā anattā, viññāṇaṃ anattā. Sabbe saṅkhārā aniccā, sabbe dhammā anattāti. Te mayaṃ otiṇṇāmha jātiyā jarāmaraṇena sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi dukkhotiṇṇā dukkhaparetā. Appeva nāmimassa kevalassa dukkhakkhandhassa ariyā paññāyethāti. Ciraparinibbutampi taṃ bhagavantaṃ uddissa arahantaṃ sammāsambuddhaṃ saddhā agārasmā anagāriyaṃ pabbajitā. Tasmiṃ bhagavanti brahmacariyaṃ carāma, bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpannā. Taṃ no brahmacariyaṃ imassa kevalassa dukkhakkhandhassa ariyāya saṃvattatūti. Handa mayaṃ taṃ khaṇi paccavekkhaṇapāṭhaṃ bhaṇāma se. Paṭisaṅkhā yoniso cīvaraṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinaṃ paṭicchādanatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Paṭisaṅkhā yoniso senāsanaṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ parisālānārāmatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paṭisevāmi, yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Yā devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma, dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbepi, pāṇino buddhasāsane. Sammā dhāraṃ pavecchanto, kāle devo pavassatu, vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ, samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ, niccaṃ rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno, pajaṃ rakkhantu sabbadā. Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Averā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย Abyāpajjhā hontu.